Hello students, in this session we are studying about one of the industrial application of potentiometer. Potentiometer as sensor. Sensor students like displacement sensor, like motion sensor. हमारे लास्ट के दो सेशंस में हमने पढ़ा पोटेंशियोमीटर एज अ वोल्टेज डिवाइडर एंड पोटेंशियोमीटर एज ऑडियो कंट्रोल डिवाइस. अभी के सेशन में हम पढ़ रहे हैं पोटेंशियोमीटर एज सेंसर. पोटेंशियोमीटर सेंसर basically converts mechanical displacement into voltage difference. A potentiometer sensor basically converts mechanical displacement into voltage difference. And students, when I say displacement, over here it can be linear or it can also be angular. दोनों displacement हम यहाँ पे सोचेंगे, linear as well as angular. Okay. So पहले हम पोटेंशियोमीटर का जनरल नॉलेज गेन करेंगे एंड देन हम समझेंगे हाउ टू यूज अ पोटेंशियोमीटर एज सेंसर. फर्स्ट जनरल नॉलेज क्वेश्चन, व्हाट इज अ पोटेंशियोमीटर? Question mark. A potentiometer is also called as pot. It is also called as pot meter. A potentiometer, also called as pot meter, is a three-terminal variable resistor in which resistance can be varied manually. It acts like adjustable voltage divider. दूसरा जनरल नॉलेज वाला क्वेश्चन, व्हाट इज द प्रिंसिपल ऑफ पोटेंशियोमीटर? As per principle of potentiometer, the potential difference between any two points on a potentiometer wire is directly proportional to its corresponding length. That means VAP is directly proportional to L. इसको हम simplify कर सकते हैं, VAP is equals to K times of L. This K is definitely a constant. Over here, this concept is called as potential gradient. So, potential difference between any two points on a potentiometer wire is equals to potential gradient multiplied by length L. But principle कहाँ है? ये बेटा principle. As per principle of potentiometer wire, the potential difference between any two points on a potentiometer wire is directly proportional to its corresponding length. आप एक काम करिए, आप एक पोटेंशियोमीटर वायर ए बी कंसीडर कर लीजिए. इसका लेंथ है कैपिटल एल. The potential difference between these two points A and B is directly proportional to L. आप यहाँ एक पॉइंट कंसीडर कर लीजिए स्टूडेंट्स, लेट्स से C. This length AC is L1. The potential difference between these two points AC is directly proportional to L1. Right. आप एक और पॉइंट यहाँ कंसीडर कर लो बेटा, पॉइंट D. Length AD is L2. The potential difference between these two points A and D is directly proportional to L2. Basically, VAP is
directly proportional to L. जल्दी से रिवाइज करेंगे. प्रिंसिपल ऑफ पोटेंशियोमीटर के हिसाब से द पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन एनी टू पॉइंट्स ऑन अ पोटेंशियोमीटर वायर इज directly proportional to its corresponding length. Okay. Third general knowledge question related to potentiometer. How does a potentiometer works? How does a potentiometer works? एक लेआउट ड्रॉ कर लेते हैं. This is pin number 1. This is pin number 3. ये दोनों फिक्स्ड कॉन्टैक्ट्स होते हैं. Pin number 1 fixed contact, pin number 3 also fixed contact. यहाँ pin number 2 है which is at sliding contact. This is sliding contact beta, which is popularly called as wiper. Input voltage, output voltage. A potentiometer works by varying the position of sliding contact, that is wiper, across a uniform resistance. The input voltage is applied across the whole length of the resistor, that is between pin number 1 and pin number 3. The output voltage is the voltage drop between fixed contact and sliding contact, that is between pin number 1 and pin number 2 or between pin number 2 and pin number 3. बेटा मैंने कहा आउटपुट वोल्टेज इज द वोल्टेज ड्रॉप बिटवीन फिक्स्ड कॉन्टैक्ट एंड स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट, दैट इज पिन नंबर 1 एंड 2 के बीच या फिर पिन नंबर 2 एंड पिन नंबर 3 के बीच. ओके, दोनों ऑप्शन है बेटा आउटपुट वोल्टेज के लिए. हाउ टू रिप्रेजेंट पोटेंशियोमीटर इन सिंबॉलिक फॉर्म. पिन नंबर 1, pin number 3, pin number 2, fixed contact, sliding contact. Okay, so this should be the symbol of potentiometer. So students, now we are clear with all the general knowledge related to potentiometer. I think now we are ready to understand application of potentiometer as a sensor. उसके पहले लेट मी रिमाइंड यू स्टूडेंट्स, हमने एक लेक्चर पहले पढ़ा था दैट मेनली वी हैव टू टाइप्स ऑफ पोटेंशियोमीटर, लीनियर पोटेंशियोमीटर एंड रोटरी पोटेंशियोमीटर. आज का हमारा जो एप्लीकेशन है पोटेंशियोमीटर एज सेंसर, उसके लिए मैं लीनियर पोटेंशियोमीटर को रेफरेंस के लिए कंसीडर करने वाला हूं. ओके,
स्टूडेंट्स अब हम समझ रहे हैं हाउ टू यूज अ पोटेंशियोमीटर एज अ सेंसर, मोशन सेंसर, displacement sensor. A potentiometer sensor basically converts a mechanical displacement into potential difference. Now this mechanical displacement can be linear, this mechanical displacement can be angular. अब connections and working समझ लेते हैं. We are considering linear potentiometer over here. Pin number 1 fixed contact, pin number 3 fixed contact. दोनों फिक्स कांटेक्ट के बीच में रेजिस्टिव वायर. पिन नंबर 2 स्लाइडिंग कांटेक्ट which is popularly called as wiper, which is connected to the moving part of the machine. Very important. Wiper is connected to the moving part of the machine. Okay. Input voltage is provided between pin number 1 and pin number 3. Output voltage is to be taken between pin number 1 and pin number 2. When the wiper moves from pin 1 to pin 3, length keeps on increasing. Because of that, resistance keeps on increasing. Because of that, potential difference keeps on increasing from 0 to maximum value. Right? Initially, when the wiper is at pin 1, इनिशियली मतलब समझे बेटा, जब डिस्प्लेसमेंट ऑफ मूविंग पार्ट ऑफ मशीन 0 है तब. Initially when the wiper is at pin 1, when the wiper is at pin 1, कितना लेंथ है 0, कितना रेजिस्टेंस है 0, कितना पोटेंशियल डिफरेंस मिलेगा 0 ही मिलेगा ना. राइट. सो अब तक कोई डिस्प्लेसमेंट नहीं है, दैट इज द रीजन हमें पोटेंशियल डिफरेंस भी 0 मिल रहा है. नाउ ड्यू टू एनी स्मॉल डिस्प्लेसमेंट इन मूविंग पार्ट ऑफ द मशीन, the wiper moves. Let me remind you, wiper is connected to moving part of the machine. So due to any small displacement in moving part of the machine, the wiper moves. And as the wiper moves, length increases. Because of that, resistance increases. Because of that, potential difference increases, which is further amplified by using an amplifier circuit. By the way, कितना potential difference का रीडिंग मिलेगा, that will be proportional to displacement of the moving part of the machine. जितना ज्यादा डिस्प्लेसमेंट उतना ज्यादा पोटेंशियल डिफरेंस का हमें रीडिंग मिलेगा. दैट मीन्स this value of potential difference is useful in measuring the displacement of moving part of the machine. जितना ज्यादा displacement of the moving part of the machine, उतना ज्यादा हमें potential difference का reading मिलेगा. So students, that is the reason in this application, potentiometer as a sensor, potential difference is calibrated in terms of displacement of the moving part of the machine. So students, this was all about using potentiometer as a sensor. इसके 2 सेशंस पहले ऑलरेडी हम लोग पोटेंशियोमीटर के 2 इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन देख चुके हैं. फर्स्ट क्या देखा था हमने, पोटेंशियोमीटर एज अ वोल्टेज डिवाइडर. देन हमने क्या देखा, पोटेंशियोमीटर एज ऑडियो कंट्रोल डिवाइस. आज के सेशन में हमने क्या देखा, पोटेंशियोमीटर एज अ सेंसर.